Salam. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi, Pasahaton, selamat beribadah, selamat datang, dan juga tamu yang beribadah di siang hari ini. Kami mengucapkan selamat datang, selamat beribadah buat kita semua. Kita mulai ibadah kita dengan Marende Sian Buku Ende nomor 15 ayat 1 ayat 3. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumopalangi dohot tanoon. Amin. Huida Tuhani hundul di atas habang sana timbo, jala namar mulia, jala akar rambu ni pahean na manggohi bagas joro, jongjong di atas suru-suruan serafim, jala marsi jauan mana sida songonon, nabadia do Jehovah Sebot, gok hamuliaon na liat portibion. Haleluya. Martang yang mahita,
Ale debata sitolusada debata ama anak dohoton di parbadia. Namandok mauliate mahami tuho. Ala ditopa di palua jala di parbadia iho hami hinorhoni asini roham dohot holong ni roham nagodangi. Sai ramoti mahami di bagasan parmaraan dohot pangujunan. Apuli hami uju marsak. Pahehe hami uju tinggang. Jala togu-togu hami dihasusuda ni bohal nami. Tuhara jaunmu na di banua gijangi. Asa disi pujion nami ho. Marhite-hite roha dohot hata na imbaru. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 110 ayat sada. Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik na parjolo dohot lapatanna. Audo jahoba debatam nina debatata, dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Dia do lapatanii ondo. Ikon umbiar rohata jala humolong, jala upos mida debata, asa mida nasana adong. Rap mangido gogo mahita tu debata lau mangulahon nahombar tu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahombar tu patik mi. Amen. Marende sian buku ende nomor 170 sia ayat sada do tolu. Topotima dosa tadi adopani debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami nadi banua gijang. Hodo na patupahon hasesaani dosa dihami halak na dangolon. Marhite-hite hanak haholongan ni roham. Sai asima roham dihami akan na mangarsahon dosa nami.
Sai sahapi matu bagasan rohanami hasesaan ni dosa nami i. Lehon matu hami tondim nabadiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marha porseahon, lao manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa upasahat hami diri nami tuho, gabe pelean nama ngolu jala nabadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosata. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah, nunga dia arsaiho au marhite sian aka dosam. Jala nunga dilojaiho au marhite sian aka hajatonmu. Au tutu sadiri manelesei aka pangalosium alani hadirioku. Jala dang behu paingot-ingot aka dosam. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Tabegema kur punguan gracia.
Tapuji matuhata marende hitasian buku ende nomor 142. Tangi honamo ma hatani debata ima epistel di mingguta sadarion natar surat di Matius 10 sada mamuka sian ayat 25 1 ayat 27 asata jahama namar si alus-alusan ujui ma didok Yesus hatana songonon hupu jiho amang Tuhan namang gonggomi banua ginjang dohot tanoon ala di tamon dingoko hatai sian jolo ni aka napistar dohot nama roha gabe di papatar hoi tu aka si ondihon rap hita di ayat 27 saluhut nai nunga di pasahat damang tuau asadang adong namananda anaki dukon ni amai peda yesoholan anaki aku ni napi nanodani anaki mangihuton lomoni ido yang gosahatna martua doakan natu mangihon hatane debata jalan na peoksa amen tabege makur punguan Joshua.
Tapuji matuhata marende hitasian buku ende nomor 657. Tindakon maha porsiautai songona hina tindakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan na tumo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahoba nasa sadai imanati dumuhon ni si Maria naga begabian santon di parbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumao na bernit di panghuman silatus na mate tarpajal ro ibana di hau pinar silang na tua tubanotoru dung ditanom na mulak mangolu di ari patoluhon na manai tu surgo lau hundur tu siamun debata jahoba amanai pargogo na sohatu dosani di simai bana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea di tondi padbadia jala adong sada huria nabadia huria hato panihala Kristen akan nabadia doho dia sesani dosa doho dia tae namandok mulak mangulu sogo daging ni halak naung mate doho dia ngoluan na sora suda. Amin. Tabegema tikting namasa na adong di huriata. Shalom, titing dihita di bagasan mingguan ima Minggu Trinitatis 4 Juni 2020 topik di minggu ta ima debata situlusada panopa saluhut nasa na adong ta payuhut-ihut ma angka 2.1 sermon parhalado. Sermon Parhalado akan diadakan pada hari Selasa 6 Juni 2023 masuk pada pukul 17 WIB. Kemudian angka 2.2 pertukaran mimbar Manang Parjamita. Pada hari ini Minggu 4 Juni 2023 adalah pertukaran mimbar Manang Parjamita yang melayani di gereja kita dalam ibadah tadi pagi adalah Amang Pendeta Baha Pasaribu MTH dari GKPI Ciliwung, Bandung. Sementara tadi pagi juga Bapak Pendeta Todo Tua Sirait MTH telah melayani di Gereja GKPI Ciliwung, Bandung. Dan Amang Pendeta Hasian BMS Purba STH
melayani di HKBP Sumbersari, Bandung. Nama ngihut angka 2.3 Sermon Week. Sermon Week pada hari Rabu 7 Juni 2023 pukul 19 WIB di Week 2 di rumah keluarga Amang B. Simanjuntak Inang Boru Tampu Bolon di Kebun Kembang. Kemudian di Week 4 di keluarga Amang Sintua JN Panjaitan Inang EJ Boru Nababan di Komplek Bukit Cimindi Raya. Selanjutnya di Week 6 di rumah keluarga Amang G. Lubis Inang Boru Gultom di Kampung Bantar Gedang. Kemudian di Week 8 di rumah keluarga Amang M. Simanjuntak Inang A. Boru Gultom di Komplek Perum Lewi Gajah Permai. Kemudian pada hari Kamis pertengahan Sermon Week juga diadakan 8 Juni 2023 mulai pukul 19 WIB di Week 1 di rumah keluarga Amang H. Huta PA Inang Boru Sianipar di Jalan Samratulangi Blok H, Baros. Di Week 3 di rumah keluarga Nyonya BD Sitompul Boru Simamora di Pojok Utara. Selanjutnya di Week 5 di rumah keluarga Nyonya Dr. Andus RD Aritonang Inang Bibel Proka Boru Siagian Kolonel Masturi. Kemudian di Week 7 di rumah keluarga Inang Nyonya RM Tampu Bolon Boru Hutahayan di Komplek Cilame Indah. Kemudian di hari Kamis juga di Week 9 di rumah keluarga Amang NP Siahaan Boru Pardede, alamatnya Komplek Bukit Sepageran Indah. Kemudian Marturia, angka 3.2. Persembahan pembangunan. Pada hari ini Minggu 4 Juni 2023, dalam setiap kebaktian kita mengumpulkan persembahan untuk pembangunan. Persembahan tersebut dikumpulkan ke depan bersamaan dengan persembahan kedua dan dimasukkan ke kotak yang sudah disediakan. Selanjutnya angka 5.1, Baptisan Kudus Manang Padidion Nabadia. Pada hari Minggu 11 Juni 2023 yang akan datang, gereja kita akan melaksanakan baptisan kudus Manang Padidion Nabadia kepada keluarga A. Turnip Inang I. Boru Siregar dari Week 4. Akan dilaksanakan baptisan kudus tersebut dalam ibadah pagi. Selanjutnya angka 5.2 Pareheon Seksi Parupuan. Gereja kita akan melaksanakan pesta Pareheon Seksi Parupuan HKBP Jalan Lurah Cimahi dengan kegiatan berikut ini. 1. Pra-Pareheon. Pada hari Jumat 14 Juli 2023 akan diadakan Pra-Pareheon dengan mengadakan acara yang pertama, lomba membuat obus-obus. Yang kedua, lomba merias wajah tanpa kaca. Kemudian yang kedua, pesta puncak Pareheon. Pada hari Minggu 23 Juli 2023 akan diadakan pesta puncak Pareheon dengan acara sebagai berikut. Yang pertama, lomba fashion show dengan bahan dasar ulos. Kemudian yang kedua, seminar tentang perempuan. Tema dan narasumber menyusul. Ketiga, penjelasan tentang arti dan penggunaan ulos dalam adat Batak. Adapun peserta lomba, kriteria penilaian, persyaratan lomba serta hadiah adalah sebagai berikut. 1. Peserta adalah semua anggota seksi Parupuan Inahuria beserta Inahana. 2. Peserta menggunakan bahan dasar ulos, boleh dimodifikasi dengan bahan non-ulos. Ketiga, kriteria penilaian meliputi keserasian gerak dan kreativitas memodifikasikan ulos menjadi baju. Keempat, akan dipilih pemenang juara 1 sampai dengan 3 dan harapan 1 sampai harapan 3. Dan juara 1 akan menjadi utusan dari gereja kita untuk mengikuti lomba fashion show yang akan diadakan oleh PPD Distrik 18 Jabar Tengdi. Kemudian angka 5.3 Sermon Manang Konven Distrik. Pada hari Senin 5 Juni 2023 besok
akan dilaksanakan konven HKBP Distrik 18 Jabar Tengdi di HKBP Tasikmalaya. Pendeta resort dan pendeta fungsional akan mengikuti kegiatan tersebut. Berikutnya angka 5.4. Sumbangan pembangunan. A. Gereja kita menerima sumbangan material semen sebanyak 50 sak untuk pembangunan dari keluarga Effendi Pangaribuan R. Boru Simajuntak Wek 5. Kemudian gereja kita juga menerima sumbangan material semen sebanyak 20 sak untuk pembangunan dari keluarga Tobing Boru Sihombing Wek 4. Kemudian dalam rangka ulang tahun Inahana ke-31 tahun, Punguan Inahana gereja kita memberikan sumbangan untuk pembangunan sebesar 4 juta rupiah. Gereja kita mengucapkan terima kasih atas sumbangan yang telah diberikan. Terakhir, 5.5, Bazar Kor Ina Deborah. Pada hari ini, Minggu 4 Juni 2023, Punguan Kor Ina Deborah melaksanakan bazar di depan gereja kita. Semua hasil dari bazar tersebut akan disumbangkan untuk pembangunan. Demikian warta gereja kita. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Marende mahita sian buku ende nomor 826 puhut tapasahat pilihan. Damen i debata na sumurung sian saluhut na roha
Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata nagabe jamita di parminggota di bagasan tikion. Imana tersurat di sada Musa sada ayat sada 1 ayat 2 dohot 26 1 28 asa marsika sore kita majaha. Sada Musa sada ayat sada 1 2 dohok 26 1 20 dimulana ditoppa debata langit dohot tanoon ayat 26 dungi makuling musema debata tolema ita toppa majolma tumiri rupata tudos tu pangalahota asa dirajai dekke akana di laut dohot pidong akana martonga-tonga langit dohot akadorbia rodi sadok tanoon nang sude gulok-gulok akana majirir di atas tanoon. Sudah mai tayak 20 dungi di pasu-pasu de batama nasida ninna de batama tu nasida marbino pare mahamu asa sopar hamu jala goi hamu sadok tanoon jala patuduk hamu jala rajai hamu deke akana di laut dohot pidong akana martonga-tonga langit rodi sude binatang akana maciri di atas tanoon. Iya. Ujaha majolo di Halta Indonesia. Allah menciptakan langit dan bumi serta isinya. Pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi. Bumi belum berbentuk dan kosong. Gelap gulita menutupi samudera raya dan roh Allah melayang-layang di atas permukaan air. Berfirmanlah Allah, baiklah kita menjadikan manusia menurut gambar dan rupa kita, supaya mereka berkuasa atas ikan-ikan di laut dan burung-burung di udara dan atas ternak dan atas seluruh bumi dan atas segala binatang melata yang merayap di bumi. Maka Allah menciptakan manusia itu menurut gambarnya. Menurut gambar Allah diciptakannya dia, laki-laki dan perempuan diciptakannya mereka. Allah memberkati mereka, lalu Allah berfirman kepada mereka, beranak cuculah dan bertambah banyak. Penuhilah bumi dan taklukkanlah itu, berkuasalah atas ikan-ikan di laut dan burung-burung di udara dan atas segala binatang yang merayap di bumi. Demikianlah pembacaan firman Tuhan. Hamuna akadongan sahaporsiaon di bagasan guari Tuhatta Yesus Kristus. Nuaing masuk mahita tutul tusada kalender gerejawi imana di guaranna Minggu Trinitatis. Amuna kado bolo didokon Minggu Trinitatis molo di Hata Indonesia didokon maike Tritunggalan Allah atau hasitolu sadaon ni debata. Nah hamuna kamang dotamuna kainang sampai dengan saat ini memang sangat berdebat ya. Memang terjadi juga debat-mendebat tentang Allah kita orang Kristen ini. Kurang do nama dokon aina tolu do debatamuna ninna mandokon hita.
Bahkan aliran-aliran di luar dihala Kristen songon saksi Jehovah diklaim dong natolu debatata. Bahkan di luar daripada agama Kristen sendiri juga mengklaim kita bahwa Allah kita itu ada 3. Saunari husukku majolo hamuna amang inang. Memang natulu do debatata. Unang saya tadok ko kalakan HP hita sadiri pe ragu. Ido tohodo tolu debatanami. Sotung dinna hamuna di bagasa tikion. Memang natulu do debatata. Iya daun kan? Naruhaku pe malo-malo do hita tentang firman Tuhan. Jadi molo tataringoti taringot tu Trinitatis on boy madohonot tadisi bahwa Allah kita itu memiliki 3 keberadaan. Kan tadokodo Allah Bapa, Allah Anak dan Roh Kudus. Tetapi ketiganya adalah Esa dan tersirang nasida jala molo didokon di hata Indonesia diguari satu Allah yang Esa. Nah kini tadokon Allah Bapa, Allah di dalam anaknya Yesus Kristus dan Roh Kudus yang memiliki esensi yang sama, yang memiliki kedudukan yang sama, yang memiliki kemuliaan yang sama. Maka disebutlah dia dengan Allah Tritunggal. Disido ibana manopa, isido ibana paluahon, jala isido ibana lahu mangapuli ita, lau mapargugoyon hita ime marhite todi porbadia naung tapestahon di hari Minggu doho di hari Senin na salpu. Jadi amang do tamuna kainang asa umura tatu si taringot tu Trinitatis jala sapitor hot hapur syauta unang muba-uba jala unang sape terpengaruh hita tu podani halak nama doktolu debatata hubay majolo sada tudosan molo audison na marjamita on padita todo sirain marjamita au di pukul 10.30 hari Sabtu naneng roon misalnya adong maulaom di Gedung Kawaluya contohnya ya di Gedung Kawaluya dan pendeta todo sirai diundang sebagai hula-hula. Nah, sada sisi nai museng adong ma acara tadok majolo acara kebaktian bona tahun manang natadok kon memasuki rumah lah dulu memasuki rumah. Nah, pendeta todo sirai juga diundang ke sana. Nah, hamuna kamang do tamuna kainang molo suku kamuna natolu do audisi baunang ragu hamu na tolu doau tegas samu madokon tolu audisi 1. Tetapi memang ada 3 ulaonku di sonau marjamita di pukul 10.30 pendeta todo sirait marjamita di HKBP Cimahi Jalan Lurah. Nanti hari Sabtu pendeta todo sirait akan mengikuti acara adat dan dia menjadi hula-hula. Dan yang akan datang hari yang akan datang adong museng ulang di padita todo sirait ima memasuki acara memasuki rumah. Nah totu disi sada doau alai na tolu do ulauku. Nah songoni make pribadian ni Trinitatis sada do debatata di bagasan Allah yang Esa. Namun dia hadir dalam 3 pribadi yaitu Allah Bapa, Allah Anak dan Roh Kudus. Tetapi ketiganya adalah Esa. Aladido hamuna kamang do tamuna kainang masuk mahita museng dung tadung nak kiningan dung tabereng jo tentang Trinitatison aso nang gabi membingungkan jala sahot hapor syautai ido tutu sada do hapere batanami asapi torhot hapor syauta unang bimbang unang ragu asapi torboy hita mangatusi taringot tu Trinitatisi nuaing masuk mahita tu topik ni Minggu
sadarion ima debata sitolu sada panopa saluhut nasa na adong. Dalam bahasa Indonesia dikatakan Allah Tritunggal, pencipta segala sesuatu. Amang do tamuna kainang dan kita juga yang hadir pada saat ini. Molo sada Musa sada ayat sada 1 ayat 2 ora jojo don gabe liturgi favorita. Itu tahe? Datuk so dihafal hamu apala sada Musa sada ayat sada on. Bahkan to ayat 2. Bahkan uju dana kita uju mekmet kita. Uju sekolah minggu kita. Kelas 0 kita misal nana julu. Datuk so tahapal on neteng. Ya hafal hamu dah taheng. Doko kamu jo sahali. Sada Musa sada ayat sada 1 ayat 2. Sada tolu ya. Ayat 2. Lima holan ayat seredo hapena di hafal hamu. Ulangi jo ayat 2 ya, apalah holan ayat 2 do. Aisona apalah sudita do kun hudis kodo sa ayat. Ayat sada Musa sada ya sada 1 ayat 2. Dimula 3 ya. Dimulana ditoppa de batama. Dungi iya, malo-malo do hita te amanginang. Ya, lancar ya. Jago-jago do hita tentang ayat berbicara ayat mengajarkan ayat. Naikon memang kon malo do hita tentang ayat bolo boy tahapal. Mulai sada Musa sada 1 kitab pangukaponon. Sada boy hita tatu si ate. Nah, amang do tamuna kainang berbicara tentang penciptaan. Manang di hata batak di dokon panopal. Totu buido berengot tadi siamang do tamuna kenang bahwa panopau ni debata marasing doi sian panopau ni jolma molo panopau ni debata bagaimana kiningan sada Musa sada ayat sada 1 ayat 2 buido digoari istilah bahasa Latinnya creatio ex nihilo. Molo didokon kreasio ex nihilo namar lapata dui debata nama nopa naso adong hian gabe adong. Allah yang menciptakan dari yang tidak ada menjadi ada. Itulah yang disebut dengan kreasio ex nihilo. Namar haruan sian hata Latin dui. Nah molo nakiningan tadokon kreasio ex nihilo debata nama nopa naso adong hian gabe adong boy dinin nai tabereng marhite ayat 2 dungi tarulang matanoi gabe halongonan jala holom di atas lungi dungi mangariak-riak matod dini debata di atas ni akka aek. Jadi hamuna kamang do tamuna kainang kalau kita berbicara tentang kata penciptaan manang panopaon ya memang tanpa kita duga di luar pikirata manang di luar nalarta manang na di luar pemahamata bahwa sesungguhnya Tuhan itu bisa menjadikan dari yang tidak ada menjadi ada. Gulap dope sude. Ya, gelap gulita ninna. Alailas di bagasan di ima, tod dini debata ninna mangareak-reak di atas ni aek. Jadi berarti panopau ni nunga berlangsung jalan nunga taboto di bagasan ketritunggalan Tuhan. Ya. Nakiningan kan molo tajaha di sada Musa sada ayat 20 onom on ya sada Musa sada ayat 20 onomon kadidokod dosongonon tolema ita toppa majolma tumiru rupata tudostu pangalahota. Ini merupakan bentuk ketritunggalan
daripada Tuhan. Asa memang molo tataringoti taringotu Trinitatis memang sampai saat ini tidak habis untuk dibahas. Olo sipata gabe to ulu. Olo sipata gabe neng mangalang obat Paramex hita. Manang na mangalang obat Panadol. Ya? Olo sipata tadokon membingungkan ninna hita. Alanya membingungkan. Ala memang tak pakai pikirata. Ala memang tak pakai logika ka. Ala memang tak pakai ilmu pengetahuan ta. Jadi molo tuhatani debata amang dota muna kainang hapor siyaw nido pakyo muna laho mangatusi hatani debata. Memang nggak boleh ya pengetahuan? Boleh. Boy do ta pakai parbino tuata alai ikut lebih dominando hapor siyaw ni ta pakai laho mangatusi hatani debata. Nah di hamuna akamang dota muna kainang nakiningan penciptaan daripada dunia ini yang dilakukan oleh Allah memang tung marasing dosian panopaon na pinatupani jolma. Tadokon nakiningan istilah molo panopaon ni debata tadokon kreasio ex nihilo. Allah menciptakan dari yang tidak ada menjadi ada. Sementara molo jolma manopa, tabereng na jolokan molo jolma manopa, ya, ba memang molo neng ta di topa pesawat terbang. Isa do tahe na malo nama bahen pesawat terbang hari presiden. BJ Habibie. Kan bodoh di bani mana pesawat terbang? Bodoh bisa enggak? Bisa kan? Bodoh di patupai manang. Asa pitor sikop di bagasa tikyon pekan marhite aka parbinotoan ni jolma. Boido di patupa jolma noang di bagasa tikyon ima marhite na merakit handphone. Merakit handphone dohot merakit aka hal-hal yang bersifat canggih. Nah bodoh kan terpatupai di bagasa tikyon. Bahkan teknologi daripada ilmu kedokteran juga sudah bisa membuktikan, sudah bisa melahirkan sebuah karya baru yang disebut dengan program bayi tabung. Ya kan? Boy dibuat bon ini amat tai misalnya jala boy dibuat tolor ni inatai misalnya dia mau disada inkubasi jala dung bertumbuh on disuntik kemamuseng tubortian ni inatai. Itulah teknologi yang dirakit oleh manusia pada saat ini. Alainan yang dohonot tamang dota munakainang berbicara tentang penciptaan kita manang panupaon totu nang berengot tak disi anggo panopaon ni jolma ya memang nunga tersedia hinan aka bahan-bahan nunga tersedia hinan aka material-materialna ya bolotung boy beta bangun gereja kan nong adokinado tersedia material di sondot aka alat-alat bangunan datung boy do konota HKBP Jalalura kutop pamaho. Boy dohono tasongoni torboy songono jongjong karena jolotara nongadonggo ahanyon elemen-elemenna sudah ada kian misalnya materialnya dibangunlah sehingga bisalah kita rakit gereja HKBP Cimahi Jalalura pada saat ini dan juga bangunannya. Jadi nakiningan marasing do panopaon ni debata dohot panopaon ni jolma. Alani do hamuna kamang do tamuna kainang. Molotumpe tataringoti tentang penciptaan manusia dalam ayat 26 sampai dengan ayat 28. Totunang berengot tadisi amang do tamuna kainang memang marasing do panopaon ni debata sian aka binatang dorbia dot langit dohot aik dot aka laut dohot aka suasuanan
marasing do panopaon di debata di tonga-tonga ni jolma. Di dia do parasingan. Molo tabereng nakiningan di ayat 26:1 ayat 20 Tuhan mengatakan, baiklah kita menciptakan manusia itu menurut gambar dan rupa kita. Ya. Jadi tu marasing do hita tong sianaka binatang. Marasing do hita sian aka panopaon di debata isarana langit tano dohot bulanan. Bahasa marasik kita sian nasida ala dilihot debatado tu hita pikiran. Dilihot debatado tu hita parbinotoan. Dilihot debatado tu hita todi. Ido uban nagabe marasing hita sian aka panopaon di debata na adong di tanoon. Nah kalau begitu kita berbeda dengan penciptaan yang ada di tengah-tengah dunia ini. Katanya tadi kita menjadi segambar dan serupa dengan gambar Allah. Molo didokon nunga sagab berhita dohot debata. Berarti nang dohot tadi si bahwa kita ini adalah imitasio Dei. Imitasio Dei. Marharoroan sian imitasi. Adong do tahe mas imitasi? Adong go mas imitasi nang? Ada. Tiruan ya. Kan molo mas pe adong go tiruan na. Mirip ibana hiramas ninna hita. Dan kita juga seperti itu, bahwa kita ini adalah tiruan Tuhan. Ya, imitasio Dei, gambar Allah, rupa Allah. Maka molo tadokod dohita nakringan bahwa kita ini adalah imitasio Dei, gambar Allah. Nang dohonot tadi si amang dohot tamu nakainang bahwa kita juga diajarkan supaya kita karena kita tadi memiliki jenis kelamin, karena kita juga memiliki pikiran, karena kita juga memiliki pengetahuan parbinotoan dot aka lanna asing nai tung marasing dohita sia top natinopani debata akan natinopani debatai. Jadi di bagasa tikion memang Tuhan memerintahkan kita untuk beranak cucu. Ya, beranak cucu dan berkembang biak ya, beranak cuculah dan bertambah banyak, penuhilah bumi dan taklukkanlah itu. Lapatanna molo hita didokon beranak cucu, nang diajak debata hita, asa hita do na berkuasa di tonga-tonga ni akka na tinopani debata. Asa hita do menaklukkan akan natinopani debata. Atong molo songoni, kita ini adalah ciptaan Tuhan yang sangat mulia. Kita ini adalah ciptaan Tuhan yang sangat berharga. Jadi unang tasegai diri taon marhite aka na mangulaho dosa. Unang tasegai dirita, unang saeta segai rohata marhite na mangulahon akka dosa. Kenapa kita berharga di mata Tuhan? Allah didokkodo di Efesus 2 ayat 10, karena kita ini buatan Allah, diciptakan dalam Kristus Yesus untuk melakukan pekerjaan yang baik yang dipersiapkan Allah sebelumnya. Ia mau supaya kita hidup di dalamnya. Jadi Allah nama rarga dohita di adopani debata. Allah nunga di toppa debata hita di bagasan Kristus Yesus diajak dohita mangulahon akka ulaon nadinggan. Akka dia do ulaon nadinggan. Bamolo dalam konteks sportibion,
diajak duhita tong asa taramoti akan natinopani debata. Akaharanganan, gunung-gunung sana, itu adalah ciptaan Tuhan. Memang kita berkuasa di situ. Nah, ketika Paulus tadi mengatakan dalam Efesus 2 ayat 10, kita diciptakan dalam Kristus Yesus untuk melakukan pekerjaan baik. Berarti diajari dohita asa taramoti aka suaswananan, taramoti aka binatang na tinopani debata. Unang gabi perusak lingkungan hidup kita. Unang gabi manegai suasana kita. Alai dohot mahita memelihara, dohot mahita melakukan pekerjaan yang baik. Asa dengan akana tinopani debatain. Nah, molo didokon nakiringan karena Kristus Yesus, kita sudah diciptakan dalam Kristus Yesus untuk melakukan pekerjaan yang baik. Ba masuk mahita museng nakiringan tu korri gracia te. Tinggalkanlah cara hidupmu, kasihilah sesamamu, karena kita adalah ciptaan yang mulia, yang paling berharga di mata Tuhan. Roma nakiringan gracia, tinggalkan cara hidupmu, kasihilah sesamamu. Memang dunia ini penuh dengan dosa, ninanasi dan nakiringan memang hidup. Jadi mangulahon na akan adenggani ikut do di bagasan holong ni rohat, tapi tuduhon holong ni rohatta. Jadi molonunga tubuh holong ni rohatta na bersumber doi nakiningan songone dokoni kurjuswai holan alani asini roha sabing doi jala ditogu-togu hita laho mangulahon akka si ulahonota jala unang tadi kon Tuhani ninna. Jadi hamunak kadongan saha persyaon melakukan pekerjaan yang baik itu berdasarkan iman yang kita dapatkan dari firman Tuhan. Tangarung namampu jolmaon mangulaon hatani debata, anggo sojolo boha, anggo sojolo marparbue haporsiaon nai. Iman tanpa perbuatan pada hakikatnya adalah mati. Jadi kojolo tubuh do haporsiauta, taulahon ma akan adenggan jala di bagasan na taulahoni aka nadenggani. Marilah melalui Minggu Trinitatis ini kita diajarkan oleh Tuhan untuk menyelami Tuhan di dalam iman kita, di dalam kepercayaan kita, dan di dalam Minggu Trinitatis ini kita diajarkan untuk merawat semua ciptaan Tuhan. Dan di dalam Minggu Trinitatis ini diajak kita, baiklah setiap orang, setiap pribadi, setiap person, kita diajarkan untuk melakukan pekerjaan yang baik sebagaimana tadi yang diserukan oleh surat Paulus dalam Efesus 2 ayat 10. Alanido hamunak kainang borhat mahita pararaton aka ulaon nadinggan. Baru carana pararaton mangulahon nadingganon. Tamulai ma sia dirita. Tamulai ma sia dirita. Baru pe keluarga ta. Baru pe ditonga-tongani huria. Baru ditonga-tongani masyarakat. Bahkan ditonga-tongani portivion. Selamat memasuki Minggu Trinitatis. Amin. Mulia tema ali Tuhan di pasa rohanami tuho di bagasa tikion nungabe hu begi hami hatam nabadiai na berhentikan bahwa kami ini adalah makhluk yang sangat mulia yang Tuhan ciptakan. Jalatung marasing dohami dohot natinopam di tonga-tongani portibion. Alani alay Tuhan asa kupake hami ma saluhut na dong di hami
Laho mangulahon aka ulaw na dinggan. So na di suarahon ya surat ni si Paulus di Efesus 2 ayat 10. Laho mangulahon aka pekerjaan baik. Asa sempurna hami. Jalan atinopan di debatana badia hami. Asa marhabadiaon nang ngulu nami di sadok portibion. Ale Tuhan di bagasan tikyon pe martangyang dohami ima tu sumbangan pembangunan ali Tuhan narotu hami di bagasa tikyon ima amang keluarga pendi pangaribuan borusi manjuntak keluarga tobing borusi hombing bahkan inahanna ni huriam HKBP Jalalura Cimahi pasu-pasu masaluhutna akka nang mangalir roha di tonga-tonga ni Huria HKBP Jalalura Cimahi lumobi ale Tuhan di pengadaan gedung sarana prasarana di Bagasa Tikyon. Biarlah Engkau melipat gandakan berkat-Mu kepada mereka saudara-saudara kami yang sudah memberikan perhatian terhadap pembangunan gedung sarana prasarana. Tanya kono nami doa ale Tuhan rencana ni punguan ama Joshua di minggu patoluhon di tanggal 10 Juni nang berencana matutu nasida laho mencari dana marhite pelayanan ni nasida tu HKBP Depok. Ale Tuhan di Bagasa Tikyon persiapan demi persiapan nunga diulahon nasida jalan nunga be maksimal ale Tuhan pinatupan ni nasida. Tinggal berhat nama ali Tuhan di tanggal 10 Juni 2020 tolu. Alani ali Tuhan pos dorohanami marhite pelayanan ni Korama Joshua di HKBP Depok di tanggal 10 walu. Gudang ruas ni huriam na terbuka rohana mengurupi pembangunan sarana prasarana ni huriam HKBP Jalalura Cimahi di Bagasa Tikyon. Jala sehat-sehat nang nasida di nalau borhat sian Cimahi tu Depok bahkan mulak sa Depok tu Cimahi toktong di Bagasan pangaramutionmu. Ale Tuhan di Bagasan Tikyon pe martangyang dohami di keberadaan di panitia pembangunan sada marohanami ale Tuhan salutna doho asaboy mardalan pembangunan gedung sarana prasarana do denggan jalaboy ale Tuhan humasuki hami do denggan ditikina alani leo semangat di panitia pembangunan leo semangat di parhalado leo semangat di ruas ni huria asa bergandengan tangan kami salutna ale Tuhan lau pasidukon ima pembangunan gedung sarana prasarana on songoni ale Tuhan nakapelean nang hupasahat kami baik pelayan tu huria, baik pelayan tu pembangunan, dohot aka rumang ni pelayan-pelayan na asing, na soboy huguari hami satu persatu ale Tuhan. O mana masuk pelayan ng pupasa tami, baik pelayan huria, pelayan pembangunan. Biarlah Tuhan yang melipat gandakan berkat-Mu kepada kami. Tuhan asa toktong hami marlas ni roha, pasahaton pelayan di tonga-tonga ni Bagat Coromon. Akar ruas ni huriam namar sahit di Bagasa Tikyon. Upasa tami masaluh na tuho ali Tuhan. Mungkin ruas ni huriam dang boy rotu gareja gabe madohoti live streaming di Bagasan Tikyon. Kami mau berdoa kepada mereka Tuhan supaya Engkau yang menyembuhkan penyakitnya. Kami juga mau berdoa kepada ruas-Mu pada saat ini yang berobat jalan dan juga pada saat ini sedang dalam tahap pemulihan. Biarlah Tuhan yang menyembuhkan mereka dan mereka sembuh dan datang kembali beribadah ke gereja kami ini. Ale Tuhan di Bagasa Tikyon akan marulang tahun di Bagasan minggu-mingguan. Tu Bagasa tangan-Mu mahupasa tami saluhut nanasida. Leo gajang ni umur, leon hahipason ni pamatang. Songoni na marulang tahun pernikahan. Dame sejahtera nasya koima.
na toktong mian di tonga-tonga ni rumah tangga ni ruasmu na mamestahon hari pernikahan na di bagasan tikyon hari ulang tahun pernikahan na say homa na mamasumasu na sida ramo ti hamili Tuhan di bagasan Yesus Kristus martangyak kami tuho amin. Huhut mahita papungupelian tu jolo tu pembangunan ni Huriata mare de mahita sian buke de 100 ono pulusada. Ayat tulu jongjong mahita. Debata doha posake inada pamanaku nabur judo basanai waposani tatangnya kun ma peliata ali di bata amanami na di banua gijang hodo harorwani saluhut silelo nareng gandot na sa ulibasa na mauliutus upasat tami masyan na nilihon mitu hami pilihan nami tuho say jala may gewe wap na usus di jolom paso-paso may jala ramoti asa ho parhasya kami pilihanon pati bulon arajon mo di tunga-tunga ni Huriam do di Portibion buhay marohanami marhitete todim asalam tadahami godang ni selolion mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho
marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana Ale ama namin na di Banua Gitjang, sa ipinurbadia magwarmo, sa Roma harajanmu, sa isaut malominiruham di Banua Tongon sunguna di Banua Gitjang. Leon matuami sadaron hanguluan siapari, se sama dosa nami sungup panesa nami, di dosa ni dong namar dosa tuhami. Una kami tugi di pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mamuri bagasad dame jalhamuma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasar madamena tutodim. Amin. Amin. Selamat hari Minggu Madita Saluna.